وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله وصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وأتباعه وتابعيهم إلى يوم الدين. أما بعد. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mga kakasih hatiranan, alhamdulillah, nasab kita niyong amin nakakawa simparsukuan na to dahil mga waktu dilihiran sila Allah subhanahu wa ta'ala na pakayon na to paamin hikabatok na to paamin marayaw sampai pa amin labi marayaw kakuyakan sin Allah subhanahu wa ta'ala kato niyo. Manjari dahil na mga sila amin nakasubli apang mga na to Muhammad sallallahu alaihi wasallam nagdarungan si pag-agama. In mga sila ini amuin sambil piagbin sin pamu na to Muhammad sallallahu alaihi wasallam papamaubugon kita niyo asun na niya. Sarta biasin pamaubog si mga kulafa ar-Rashidin al-Mahdi na min ba'di. Amuyin pamaubog si mga sila khalifa. Amunayin upat matarang matampal kato taniw katan. Muna na in Abu Bakar as-Siddiq, mahuliin Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, manjari sumunong amunayin Uthman ibn Affan, in hikaupat nga amunayin Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhum ajma'in. Dahil nga mga kiyabin katutan niyo sin Umar ibn al-Khattab, kalingkat-lingkat kabtangan amuin mahinang nato panduman akabuhi nato supaya magtuyo kita niyo dumaot sin labi marayaw kabayan sin Allah subhanahu wa ta'ala kato niyo ipapahinang karena mga ini amuin piagbulok binasahan si mga sila tiap-tiap hamuk din kanila amuin nag-aapas-apas sila pakatan karayawan pagmarayaw sin Allah subhanahu wa ta'ala. Labinuan na to, nagbaita kato taniwin na ayat suratul Hasyr ayat ang putagwalo. Parman sin Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayuhalladina amanu ittaqullaha wal tandur nafsum ma qaddamat ligadi wa taqullah innallaha khabirun bima ta'malun. Ya kamu mga bariman, hinang kamu taming singgin hawabaran niyo dahil Allah subhanahu wa ta'ala unuin taming yan amunain ammal parsababanangkan kita niyo piapanjari sin Allah subhanahu wa ta'ala amunain pagtag-ipon patungan na to Rabbul Alamin. Nasarta bukun hadya kabihayad to amin himinang hadya kita bangman makahinang da buat malaingkan yari beta kato sing Quran mahamulyain pag-ayad wal tandur nafsum ma qaddamat ligad dungdungin niyo tuod marayaw in amal amin paunahon niyo daing sin ginhawabaran niyo harap patuhan niyo Rabbul Alamin. Sarta siyunuan ittaqullah kabuka kamu pa Allah Ta'ala. Kabuka kamu sin amoy injumatukan niyo hasusungon bang kamuri magayad si mga kakahinang niyo. Ada kala bang siya hinang puklas na way roon manghasil sinambok pambuk buat malingkan in saray reo amal amuyin kimukugdan doon haamuin limpa sindaak sin Allah subhanahu wa ta'ala pamu na to Muhammad sallallahu alaihi wasallam amo na insiya kasi mga sila amin upat khalifa nagsuno-suno na sabot na tuingan
nila yan to kaupat-upat. Ittaqullah innallaha khabirun bima ta'malun. Karena benar-benar to din Allah subhanahu wa ta'ala pandai-pandikal jumaka sin kakahinang na to. Sin amal na to. Nasabab yan, subay hadya kita niyo maayad magtumari sin amal. Naraing ha mga biniin kato sin Khalifatul Thani Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu قال إن الله تعالى كتم ستة في ستة كتم الرضا في الطاعة وكتم الغضب في المعصية وكتم اسمه الأعظم في القرآن وكتم ليلة القدر في شهر رمضان وكتم الصلاة الوسطى في الصلاة وكتم يوم القيامة في الأيام. Biyeta si Umar ibn al-Khattab radiyallahu an in pamin kato taniyo ha supaya makaingat kita niyo mag-ayad daing ha mga mapatut pag-ayad sinamal na to sa amin daraotod na to subay makawa na to. Biyeta sin Umar ibn al-Khattab benar-benar to lang nin Allah Ta'ala tiapok niya in unum perkala doon ha unum perkala. Tiapok na in unum perkala doon ha unum perkala. Uno yung mga perkala ini tiapok ini. Hati niya uno-uno perkala hitapok yan kauugan. Hati niya pagkakaugan tiapok sin Allah Ta'ala ipapapatok tato taniyo. Ang kanay ni Biyeta si Umar ibn al-Khattab kato taniyo supaya nato kabatukan. Sabab biyabay ta niya bangha uno tiapok. Bihan yan. Inna Allah Ta'ala katama sittatan fi sittatin. Bunal-bunal to din Allah subhanahu wa ta'ala tiapok niya in unum doon na unum. Perkala. Katama rida pitta'ah. Tiapok niya in rida niya, haipon niya, doon hapagtaat harap kaniya. Pagtaat harap kaniya. Naunong pangdakan si Allah subhanahu wa ta'ala kato niyo. Aparman niya, ati'ullah wa ati'ur rasul. Pagtaat kamu pa Allah Ta'ala, serta pagtaat kamu pa amin daak niya. Amo na yung pamuho na to, Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Serta bang kita nakapagtaat na pa Rasul sallallahu alaihi wasallam, biya kita sin nakapagtaat pa Tuhan na to Rabbul Alamin. Mahita, sabab inkatan piya sampai sin Rasul sallallahu alaihi wasallam bukundain kaniya. Inkatan pagkasiya daak, amo nga dyan piyang daakan kaniya, hipasampay niya. Wala siya nakapasampay sing katanaman niya, kabayaan niya, buat malaingkan katanaman kabayaan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Nakamikyan, kabalikan tin hadis kudsi. Long sintuhan na to Rabbul Alamin, abdi. Ipon ko, ana urid wa anta turid. Ipon ko, aun kabayaan ko, aun desab kabayaan niyo. In radita bima urid, agnaitu ka amma turid. Na bang kaulong niya magrida sing kabayaan ko, doon takaw pasanangon hakatanaman mo. Wa in lam tarda bima urid, at'abtu ka fima turid. Na bang kaulong niya magrida sing kabayaan ko, doon takaw dihilan ini kabugat sing kabuhi mo at tawa kasigpitan doon haamin katanaman mo, kabayaan mo. Wala yakunu illa maurid. Wa iroon da jumatukay mo hang sulag uno-uno buat malaingkan amuray maakading kakulong sin Allah subhanahu wa ta'ala. Nakita ka mo yan? Nasa biyad to. Pagka ini
Biyayta kato sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, di hikasudsul ga inamal, at tawang misang pabiya din taod sinamal, in hikasudsul ga amin rida sin Allah subhanahu wa ta'ala. Maana niya, misan na matawad amal, bang wala kimugdan, di ato tayo maun sin Allah ta'ala, di siya magrida. Matawad sa ini nag-aamal, kato tanyo, ang puspusan, maggasto sin alta, bihan bukon sakad, pag-uus di tayo maun sin Allah ta'ala, mahita, sabab bukon haaturan sin pagtaat, amin piyang daakan niya. Laong niya, ati'ullah wa ati'ur rasul. Pagtaat kamu pa Allah ta'ala, yung pagtaat kamu pa Rasul. Mahita ito ay nakapagtaat, sabab hinang wala piyang daakan sin Allah ta'ala. Sabab biyarita si mga tao maghinang. Inhinang na mo inilong niya, wala sa inipiyang daakan, wala piyang langan. Nakita ka mo yan. Atin niya si masaksi sila pabaran nila, maghinang sila sin hinang way kapus paiddahan, kahanain niyaon hinang niyaon, di sin Allah ta'ala dihilan karayawan, sabab wala niya piyang dakan. Damikyan wala na hinang sin pamu na to Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naamo yan to. Nasabab yan, subay hadya kita lumabay rin ha, initiranan sin agama sin Allah subhanahu wa ta'ala, amuin labay ring hapya sampay sindaak niya pamho na to Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Atin niya impagtaat pag-iyanon, man ata'ar rasul fakad ata' Allah. Bangkaw nakapagtaat na pa Rasul sallallahu alaihi wasallam, biya kaw sin nakapagtaat na pa Allah ta'ala, maita, sabab in piya sampay niya hinang, piya sampay niya uno-uno na aturan sara, inyaon katandaing ha Allah subhanahu wa ta'ala. Hikaruan niya, wa katamal ghadab fil ma'siyah. Tiapok lang niya sin Allah ta'ala, inastul niya, indugal niya, doon na pagmasyat. Biada kita simbiyitaan, ingkatan pagmasyat, amin panulang pa Allah subhanahu wa ta'ala, amin himinang kausin hinang wala piyang daakan, wala piyang langan, inyaon marukalin Allah subhanahu wa ta'ala. Maita amin puspuson mo hinangon, gastuhan in hinang wala piyang daakan, wala piyang langan. Sinyaon in piyang daakan kay mo biyabay kay mo bang unuin, ini tungbas sin Allah ta'ala ha mga sila magad, doon ha piyang daakan niya. Nakita ka yan? Ini pikilanda kumani bernakal si manu siya inamuin unun palanyuton niya ron na waktu yaon. Atin niya bang tao taka-akal amuin urulon niya impyang daakan sin Allah ta'ala. Pagkaamin mag-urol sin wala piyang daakan, wala piyang langan, na yung mga yan tao kabus, kulang inakal niya. Hangkan na sambil iya subusin Allah ta'ala, ipangasubuin niya katan. Apalata kilun, nakapakain na lang sin Allah ta'ala nakal dihil ko kanyong. Dihilan ta ka mo akal, may taniway piyakay. Apalata kilun, ay naokulakum. Nakapakain na nakal niyo lang sin Allah ta'ala. Nakita ka mo yan? Nahikato niya. Wakata masmuhul a'zam fil Quran. Tiapok sin Allah ta'ala in ngan niya mahabasar halauman sin Quran. Ini pagpaibog ka to tanyo. Paggayaon siya, kaya tapok halauman sin Quran, na bang mo hiyatiin Quran, kabaakan mo yaon. Bang mo daran biyabas sa Quran, kabaakan mo yaon. Sabab doon kau mangayo, patuhan na bulalamin, ha mga kangan-nganan niya. Bihan. Atin niya, bang kau mangayo, harap patuhan na bulalamin, nasubay mo nganan, hangan niya amuin, karayaan mo, jumatukay mo. Biyasin mga yung korijiki, ya Rajak Urzukni. Ya kau magririjiki, narijiki ako. Ya Rahman Irhamni.
Ya kau Tuhan baing ulungun, na kaulungi ako. Nabihansa, bukon hadya imi ang kau. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Ay kau na. Uno yung piangayo mo rito, nagsabutan dya kau singan niya. Hati niya, subay mo roon haon hibay, uno yung kakunahan mo. Pa Allahu Ta'ala. Ang kan na kau imian, hasuratul Fatiha, Iyaka na'budu. Ya Allah, ikaw rin pagtag-ipunan na mo. Wa iyaka nasta'in. Iban ikaw rin, ya Allah, yung pangangayuan na mo. Na nangayo, kau sa wala mo biya ita yung piangayo mo. Ngihanan mo hadya siya. Biada kau sinimian lang mo, ama. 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 Naunin sambang kami. Ano ko nagtagkadya kako din kain? Uning kakunahan mo. May taka magtagkako. Ama. Hati niya, hibay mo kan ama mo, yung kakunahan mo. Biya dahad tuin harap patuhan Rabbul Alamin. Bangaw susukat-sukatan mo, na hibay mo kaniya, in kakunahan mo. Bihan sayan. Na, in sumuno, wakatama laylatul qadri fi syahri Ramadan. Tiapok sin Allahu Ta'ala in Laylatul Qadar habulan Ramadan. Hati niya, doon haon bukon kita magtukod-tukod adya. Bangaon dapat dahing hapanagnaan pa sin Ramadan, puspuson na to nang kaagay na to mag-ibadat. Amin, wayroon muklas, misan hambuok, dahing mga hinang buat malengkan mahinang na to. Hasupaya, misan doon tiyatapok sin Allahu Ta'ala, biyabay ta dahil sa banghaw nun niya tiyapok, habulan Ramadan, so may puspuson na to, yung kaagay na to, mag-ibadat, doon habulan Ramadan, labi-labi na, pilabulan na kumandeng habihayaon. Masuok na sa blong ta, dumatong kato taniyo. Na amura-murahan, amuin paabuton kita niyo sin Allahu Ta'ala, amin bulan yan. Allahumma ballighna Ramadan. Allahumma ballighna Ramadan. Allahumma ballighna Ramadan. Ya Allah, paabuta kami pa amin bulan Ramadan. Ya Allah, paabuta kami pa amin bulan Ramadan. Ya Allah, paabuta kami pa amin bulan Ramadan. Amunin bulan susungon, insyaAllah subhanahu wa ta'ala, marayati ko mga labira ko man 2 bulan ding habiyaon. Atau mga 2 bulan dito. Naamo yan. Na, manjari doon. Sumuno lang ta, ikalima niya, wakatama salatul wustra fi salah. Damikian tiapok sin Allahu Ta'ala in sambahayang pag-ianun wustra, amuna in sambahayang doonhan matipon in malaikat sindum iban sinadlaw. Magbak sila magsinublihan. Doon hawak tuyan. At tinirek kita simbihitan, ayaw kita niyo malipas hawak tu 5. Amin subay hadya kita niyo tumabo hawak tuyan na supaya wayroon malipas. Dahin ha mga amal hasambahayang amin madawhat na to. In miumuhot na to kasanangan dahin ha Allahu subhanahu wa ta'ala. Naamo yan to. Damikian, in hikaunom niya, laung niya wakatama yawmal qiyamah fil ayyam. Tiapok sin Allahu Ta'ala in adlaw kiyamat, hamang adlawan. Wala biyay takato, bangkuno. Minsan siya biyay taong riwayat lang niya sin Rasul sallallahu alaihi wasallam ini Jumatu in adlaw kiamat adlaw Jumaat. Di takaingatan Jumaat ko no baha ini Jumatu. Hasabab yan subay hadya kita niyo amuin di abutan sin waktu yaon misan kita abutan mangmang kita halawang pag-ibadat pa Allah subhanahu wa ta'ala. Naamo yadtuin biya mga subay na to tilusahon hakabuhi na to hasupaya
wayroon puklas sinamal ibadat na to pa Allahu subhanahu wa ta'ala. Kana in pagkaradyaan katansing kita ini, way hadjarapat in kita niyo katan na magbing pahadarat sin Allah subhanahu wa ta'ala, magbing kita niyo painasil na to, na doonhan bang kita mabaya sin magbak kasimpag nga tuyo na to, himinang simpiang dakan sin Allah ta'ala, amuin makananan kita sin kasan nangan dito hadlaw kanalana. Nasubay na to maurol in mga nasabot yan to katantan. Misan yan to biyayta kato tiapok, sa biyaytaan kita haw no tiapok. In-unum tiapok dito, in-unum piyagtapukan yun na biyabayta. Tiapok inrida sin Allah ta'ala ro na pagtaat. Paamuhon na to yung pagtaat na to pa Allah subhanahu wa ta'ala. Tiapok indugal sin Allah ta'ala doon ang maasiyat. Natinggalan na to yung pagmaasiyat. Asupaya siya di dugalan ka to. Sabab, manangut maaslag dahin ha mga maasiyat, inyan katan karwalan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Tiapok niya ingan niya sa lago-lago, hati niya sa lago-lago, karena in Allah subhanahu wa ta'ala, bang mo siya lagoon halgaan, tanto sadyain ikaw dihilan sin Allah ta'ala kahurmatan, haadlaw gana-gana, balkala-kalaan intong bas niya. Haon niya tiapok, doon ha Quran mahamul niya. In Quran bang na to iyayupot, hapagbas sa sadyasing Quran, amin makaamu habasahan, sa takihahatihan na to, bang unimbiyasa na to, in Quran amin sumapa at kato taniyo haadlaw kana. Bihan yan. Naramikian in Laylatul Qadar, amin in laungta in hangkarum dayaon, di abutang simpang umulan na to. Bisan di nakita nyo timinggal hambok dahil mga amal hinangon na to katan, di mabuting pangumulan na to makatimbangan sinang kaadlaw yaon. Naranging katan Ramadan doon haon, iaabutan mo. Masaggaw mo inamin tiapok sin Allah ta'ala yaon, kabatukan mo doon ha bulan Ramadan yaon. Kato ikuno, in parasahan, kasanangan, tiyataka mo sin Allah subhanahu wa ta'ala, amuin papaghulaon inipon niya rito ha sulga arayan pag-ianun wayron makapaghula din dito ha to amura yung mga sila magpupuasa. Amo yan. Naramikyan insan bahayang amin mataod malaikat makasaksi kaniya na ayaw na to natinggalan in katawan sa bahayang amuin di na to tinggalan tiap-tiapok tuwang aun dapat makauna pakita niyo rin nga mga mag-aadan atau magbabang lang simbahasa ta. Amin makauna pakita niyo mga pamasjid din kaniya. Supaya in amin amal sing kita wala pa kiatindog in pardo doon hadya ka nagtatagad sin waktu ubos mo nangambil ail lang sin ini kamaasan na bistahon na kato kaya tunay na to na inamal pardo sa kaula-ula biada kumanlong na sunnat bangkaw makaagad magsambahayang iwan sin jama'a katan sin amin sambahayang pardo. Hati niya biya kita simbiyaitaan misanda siya sunnat lawi in taod sin mahasil na to karayawan din Allah subhanahu wa ta'ala. Hamin bihad to makauna pakitaray nga katan madto pa masjid. Na, in kahinapusan niya amin lang niya tiapok in adlaw kiamat ha mga adlawan dunhan sabab di takaingatan yung adlawan ko no siya jumatuyaon habang mayan kita halaw ibadat na wayron puklasin amal ibadat buat malaing kaninyan hikarukot katan. Hapag susulatan sinamal na to dito ha, adlaw ka na. At sabab yato, in katan uno-uno,
pakarajaan, wayron sa ini malitas dahil mga amal na to buat malaingkan hi asubukato sin Allah subhanahu wa ta'ala. Sabi yan sinabuk sahabat al-jalil biakan Mu'adh ibn Jabal radhiyallahu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala lan tazula qadamu 'abdin yaumal qiyamah hatta yus'alu an arba' an umrihi fima afna wa an shababihi fima ablah wa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqah wa an ilmihi madza amila bih. Kita kau yan. Hadis biyata sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Di lang niya hikatikang sinambuk ipon insikin niya bang siya manaw na dito ha amin lalabayan sin katan pagyanon sirat al-mustaqim daan mabuntol indan yaon mabuntol harap madto palom sin sulga sa sumagawa in hababaan niya yaon narka in laung ta nagkulang inamalibadat niya na magkulang day sabin ilaw niya roon hawakto yaon naon wakto malusot nabang siya nalusot nalusong siya nahulog madto pababayat to. Nasabihan bang mataw di badat talabi-labi na sambahayang saba inyan katan mahinang tailaw iban sin pagudo tayo ni mahinang tailaw amo yan na imbaita sin Rasul sallallahu alaihi wasallam di ikatikang sinambuk ipon insikin niya adlaw kiamat sahingga maasubo siya sinupat parkala. Uno naman ini asubuhon kato hawak tuyaon an umrihi fima afna ay asubuhon to kita simpang mulanta dahil nga panag nga namin na akil balik na kita napadyukup taraha inibadat ta pa Allah subhanahu wa ta'ala at pahil-pahil inhinangta na inyad to katantaan mag-agad mangagad intutong basan sin Allah ta'ala min jinsil amal bang uninhinang mo naroong ka tong basan bang nakaamu paamuhunin suko mo bang wala nakaamu nari natuan umamu imparsukuan mo. Amo yan na maasubo kaw sinupat perkala umulta subuhuntoy kita sampay miya iabutan sing kamatay pila tahun kaw rihadon niya ini hikaruan niya an shababihi fima abla in kalungbo bago mo hati niya ring hawak to amuin nakil balig na kaw nausal mo rabaha in kusog mo sin kakulasog mo doon hapang ibadat pa Allah subhanahu wa ta'ala. Amo yan to hiasubok raisab kato sabab inyan kataan sukuton kita sin Allah subhanahu wa ta'ala karena siya nagdihil kato kusog. Siya nagdihil kato sin uno nung pakaradyaan di mato hagin hawabaran na to. Yan hikarwa. Ini kato niya an malihi min ainat tasabahu wa fima anfaqah alta yusaha muri halaw man singgumi ini asubuhon kita niyo how no niyo yan nakawa in alta piyag kabuhianan niyo daing dakan halal atau haram nabang siya halal mahalal kato taniyo in surga nabang siya haram, maharam kato taniyo in surga, sa mahalal kaniya in narka. Bihan yan. Na, asubuhon kita bang hanuno na to, ini na usaha, labay ka ring halal atawa haram, iwan, iubos mo yaon di hadun niya, harap ingkya tujuhan pakain.
Doon nakahainang amin mahinang muammal misang kawyad to na halom sing kubol. Sa babinal tayo usaha mo. Bang bukon. Sungod palawon sin gaunggang mo. Tubig iwan pagkaon. Ubusin niyaon katantan. Hibugit mo ra pagubos. At tamungon. Hisulog mo pabaran mo. Bang siya rumaan na di na kaumisan umatod. Naamo yan. Na, doon hayaon. In nakapin mahal ka dahil hakataan. Amoy in piyaharap mo pakain yaon. Doon nakaw makabak karayawan iban kangian. Bang harap papagmasyat na tanto magbak kaw iban sindukal sin Allah subhanahu wa ta'ala. Besimbiyeta takaan niya ito. Nabang siya kimukog na nakabayaan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Tanto sadya madawhat na to in rida sintuhan na to Rabbul Alamin. Amo yan mga katawtay manguran hakama Islam. Wa an amalihi mada amila bih. Wa an ilmihi mada amila bih. Amin pangingat na to. Kapag agama. Nagbatok da baha iwan simpyang daakan sin Allah Ta'ala. Atawa kita niyo in nagbaya sin kabayaan na to tungod pa pag-ibadat patuhan. Misan kita patumtumon yariin Quran, yariin hadis, ay bay talong na sinapo na mo, kamaasan na mo. Bay talong na sin guru na mo, subay bihay ni. Nahati niya, subay apo tayo magdihil kato karayawan at aming guru tanang hindo kato. Bang siya nakapuklas dahil haamuin piyang daakan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Naamo yan, mga katawtay manguran, haagama Islam, na imahal ka dahil hamahal ka, amo hindi kita niyo pasaran sin Allah ta'ala hawak to sin kabuhi na to, sampay kita niyo pasurun na palaumsin pakuburan na to, sampay buhiun niya, amoy in kita niyo halawang pamarihara sin Allah subhanahu wa ta'ala, amin pasurun kita niyo palauman sin ayat hasuratul Ra'd ayat kawan tagtu pakawan tagupat wal malaikatu yadkhuluna alaihim min kulli bab salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbaddar. In mga malaikat lang niya magsud guwa biha palong sin surga sarta maun pa amin kalawang-lawangan si mga tao surga manalam salam kailo. Salamun alaikum kasalamatan kaniyo bima sabartum sabab sim pagsabar niyo rito adunya hapiang daakan kaniyo sin Allah Ta'ala na pagka kamo nagsabar hinang niyong hadyabang unuing kabayaan sin Allah Ta'ala ipapahinang kaniyo pa ni'ma uqbaddar na yan na kamo nagdapa-dapa sin kasannangan tiyata ka makaniyo sintuhan niyo Rabbul Alamin. Naamod to. At inabiyak kita simbitaan al malaikatu khadamu ahlil jannah. In mga malaikat daraakon sin Allah Ta'ala magdihil kahurmatan ha mga ipon niya amin niya makadsin pamiat niya rin di halaw man sing gumiini na amoy tulong taim patumtum sing kita hawak to inshallah subhanahu wa ta'ala biya na sinagi tumtumon na to inunum tiapok yad to biya bay tanday sab kita ni bang hawno tiapok doon na to batukon ha mga piyagtapukan yaon insyaallah ta'ala madawhat na to inrida sin Allah ta'ala doon na pagtaat kaniya na doon haon katangkisan na to indugal sin Allah Ta'ala ro na pagmaksiyat kaniya sarta ini batukon na to doon halon sing Quran ingan sintuhan sa lago-lago doon kita niyo mangayo kaniya iran sin Laylatul Qadar habulan Ramadan insang bahayang hakatan sin waktu iran sin paghali na to abutan sin adlaw kiamat ha mga adlawan magsusung pakato taniyo sa lukay na tubuhi na mura-murahan pepak barakat kato taniyo sin Allah Ta'ala in waktu na to manghumbay dako kaniyo katan ha waktu ini aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum
Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Pak, warahmatullahi wabarakatuh. Magsugod dan guru kamu mengumpat pagkataan video nang laong lapay na ikapuntuan sa lapwa.